Sing artiné yén iraga undang mai dia bentuk kehormatan semeton iraga ring Tabanan sing itu. Masalah rukuné kondén pragat né. Apa tas-tasan itu kondén majalan, biasanya majalan mobil gitu, lingsir gitu, ces. Masalah rukuné nu bersambung né, cai. Bekaruan cai uli Buleleng mai ngretek ojek né busan. Hah? Tong dini sing ngomong helikopter. Terus harus bilang wauh gitu. Eh, wauh gitu anaké. Oh, wauh gitu. Sing icang melah orang cai pang bedik cai maruku, oh, pinjem anaké maruku. Oh, luung kena cai orang icang. Luung kena icangé. Né malu. Kéngkén. Omongan masalah ruku wéno bedik. Oh. Icang busan ada masalah mai. Oh. Icang mai uli Buleleng menék Isuzu. Men terus? Di tengah Isuzuné icang uyut ajak ibu-ibu. Adi gitu? Ibu itu ngajak panak cerik. Oh. Icang malah ngelebit bunguté maruku. Aduh. Wih, galak kaki ibu itu cai. Kéngkén apa ibu itu? Eh, Pak, Bapak sing nawang tempat umum né, Pak. Tuh Bapak dini maruku, Pak. Yang panak tiangé bangun gitu, Bang. Eh, mengganggu kesehatan anak kecil yang sing maruku. Oh iya, karena mengganggu, icang ucekang rukuné. Bagus. Ya suud ucekang rukuné, sajaan panak anaké bangun. Ngeling, oh. Ngeling guar-guar. Aduh, maling méméné. Adi paling nih. Susu didot nebet lah. Men terus? Antisipasi. Apa bangun? Nyonyo, Bang. Kepakin masih ada icang méméné. Kéngkénang. Eh, Bu, Ibu sing nawang tempat umum né, Bu. Tuh, Ibu dini nyonyoin, Bu. Yang panak tiangé bangun. Anak apa itu saya aja? Panak awaké né cerik nakal gati, saya. Nakal kéngkén. Asal nepukin nang nyonyoin ninja ini. Gitu, tapi. Cuma intermezzo. Tadi gitu. Yang jujur, icang ngomong, icang bukan seorang perokok. Nah, beli sing perokok, kéngkén mereka cai pesan ke belas kubus merokok. Cai sing nawang né. Awaké dot gati makar pabrik rokokné ke Jakarta. Men? Sayangné icang ke Jakarta sing dah. Terus? Kanggoang dini sing kekantih bakar poloné. Mukul-mukul dong telah ya. Pabrik rokokné ya? Sing pipis awaké né. Sombong cai né. Lagi makar pabrik rokok cai. Menghibur lu. Oh, menghibur gitu. Oh. Wih. Beli anak agung raker sida, sida ija ada laku naon. Kondé, kondé teka pinjam. Oh, né, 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 ada dini cai di kondé teka. Teka mai ya. Beh, mai malu. Cai. Beh, cicing melaé poloné. Adi poloné melaé sing baesné melaé. Sing ada mesti berarti aja beli agung raker sida. Sing itu icang lakar menghibur tadi. Ah. Cek, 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 cek. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Agak misi eho deh, né. Oh, tolong panitia jangan, ampun aja né eho beli. Saudara pendengar, lengar, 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 lengar. Treble angkat, middle angkat, bass turun beli. Yang saya cintai, tai, tai, tai. Eho matiang, total matiang nol, nol eho. Dan yang saya hormati, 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 hormati. Oh, tuh bungut saya ini bisi eho tuh. Oh, bungut ini bisi eho. Oh, saya senang anaknya. Men pang luung, ngecek, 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 ngecek. Usahakan bisi eho, cai. Eho né, cek, he. Oh, masuk. Men pang luung ini carané. Iya, pang luung kéné lagi ngecek mik. Cek, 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 nyoba. Ah. Sing misi eho né, cek, cek, nyoba. Nyo, nyoba, nyo, nyoba, ba. Ah. Nyoba. Aduh, misi nyo, nyoba, ba, gitu, cek. Jangan ada eho, bisa. Eh, sing misi eho tuh. Ayo, ayo, ayo. Cek, he. Cek, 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 cek. Angkat gedé nih. Angkat, angkat, bungutnya dua rabe, Jang. Ini munyi nenek. Ah, mau masuk, mau masuk, masuk. Libur jani, suud Kuningan baru masuk libur ini. Sing né munyin gitaré maksudné. Oh, nah. Cai libur. Oh, lagu Bali, Indonesia, Jerman, Prancis, Inggris. Wih, sombong cai né. Jok lagu Bali besar. Ah, oh, lagu Bali. Oh, lagu Bali karena né iraga fokusnya di sini adalah mengangkat budaya yang ada di sini. Budaya Bali. Mengangkat pang dadi daerah pariwisata. Oh, gitu. Oh. Amun gitu pang misi Bali, oh, misi bahasa Inggris anaké bedik. Oh, gitu. Iya, daerah pariwisata di cai. Eh, saya anu. Lagu Bali dadiang bahasa Inggris. Oh, cocok, ya. Ah, laguné Bayu Cuaca. Ah, apa judulnya nih? Tunangan Langka. Oh, gitu. Oke. Berarti aki bahasa Bali, yo? Ci bahasa Bali, ci bahasa Inggris. Ini bahasa Inggris. Ica, Pak. Bisa? Pariwisata. Ini campah, cai. Sing tawang ya, bisa. Bahasa Bali, bahasa Bali. Oke. Beli tresna kén adi, sembengan gaénang beli kopi. I love with you. In the morning you make some coffee. Wih, cicing. Cicing sing tawang dua bahasa Inggris. Ada dua kali bahasa Inggris ya. Tuh ngomong-ngomong dua gitu. Jelek asalnya ini, cai. Oh, gitu. Pariwisata bener. Oh. Ah. Tusing cara mantan beli, sembengan pules kanti tengai. Never my second girl. Eh, adi second girl adi. Wah, second mantan itu. Mantan second? Second. Wah, adi bisa second mantan? Coba ke konter beli HP. Hah? Bu, beli HP bekas, HP second, Bang, saya. Oh. Artinya bekas. Mantan. Ah, ah. Cekel bekas mantan. Bekas mantan. Kan bahasa Inggrisnya gitu. Second. Never my second girl. In the morning sleeping until afternoon. Cinta nyampah. Never cleaning service. Cleaning service. Nyampat. Cleaning service. Masa nyampat cleaning service? Pariwisata bidang awaké. Bidang pariwisata? Oh. Di jurusan apa? Cleaning service. Tugasnya ini? Nyampat-nyampat semengan luar bangun. Cleaning service hari ini. Cintain masak. Never cooking. Cintain manting. Never laundry. Wah, belum-belum awaké bener. Oké, lo nih. Ngai-ngai nih. Ada never laundry. Mana sing tain manting jumah ke laundry deh, abu ngegét jadi. Satu kosong banget awaké ini. Saya kenal anaknya mau gedé anaknya. Ada semangat anaknya. Ada semangat. Oké. Icang demen gati ngefans ajak beli Anak Agung Raka Rumpak Sedan. Anak Agung Raka Sedan. Heeh. Ada ngefans? Ané judulné Sombrerong. Ah, makasih. Sombrerong. Wih, ini ada brerong ringkes nih. Ampura. Tadi gue ngekeng-ngekeng ampura sih. Oh, awalnya ampura. Oh, di awalnya ampura. Oh. Ampura. Cerita niki jadi-jadi. Nek tiang pegawai negeri, tugas ring kantor bupati, golongan darah tinggi. Oke, kan? Nek tiang pegawai negeri, tugas ring kantor bupati, bin mani macepan mati. Aduh, mesti mati. Kayaknya darah tinggi, cai dah. Yén unduk gaji, pantes nek tiang besugih. Malahan lebih maan sampi di sisi. Ngeluhin tanah, bepesan tiang maan bati, kuala telah tiang sing ngerti. Tan bina buka porotin brerong. Gaji telah beliang Sprite, batin tanah beliang Nescafe, kurenan bungut lélé. Kayak banget kurenan céné dong. Kurenan céné cuma sih orang bungut lélé, cai. Mun cara lélé, apa mana live nih, cai, gendingan cai ini. Oh, gitu. Nah, di Facebook, ketik aja kurenan céné aja. Aduh, bang bunyi, aja awalnya. Mending. Saja. Eh, apa dong? Gitu. Benar lu. Oh, ada telepon nih, no. Angkat, angkat, angkat. Orang-orang udah salam ada kita. Wih, ini ayo nah. Nah, nah, angkat, angkat, nah. Lu dini dah. Swallow. Eh. Apa tuh? Eh, swallow. Swastiastu. Itu lagi. Bah, cai sing nawang. Swallow, swastiastu jak halo. Oh. Ada singkat kita nih. Apa ngudan mayah? Oh, tadi itu. Oh, pang singkat gitu. Swallow. Ngéngkén nyai nelpon lo. Ah, kurenané nelpon. Aduh, diolas gati nyai awak lo. Dan nelpon awaké nak muani. Kenapa? Mahal mayah. Oh, ada bisa gitu? Panaké muani bang ngomong. Oh, ngéngkén tuh. Apa ngudan mayah? Itu maksudnya tuh, maksudnya ini? Iya, nelpon sesama lebih murah. Wah, ini sekaon nih. Oke. Blok ini, cai. Nelpon sesama tuh artinya sesama provider. Waktu kartu cai ini ya kurenan cai ini mudah. Mudah. Yén lén mahal mayah. Oh, sing sesama jenis kelamin. Eh, itu sih. Nah, jadi. Eh, le, le, le. Eh, le. Eh, buung mahal mayah, buung, buung. Orang-orang lu dini, nah. Ah. Nah, dia lu. Ah, kengkeng, kengkeng. Dia lu dini yang kalian, nah. Oh, antiang lu, nah. Oh, lu dini. Ah, ujan jumah. Iya, tangkidang anaké suba. Oh, pantingané sengauké, roren isidang lu. Sing, ané coklat-coklat, ben mani adep. Apa sengauk, cai bisnis cengkeh. Ah, ané gadang-gadang jemuin malu. Wih, cengkeh deh negelang ini. Oh, ané coklat-coklat 40. 40 juta kampil. Ah, kampil. Ané gadang-gadang 20. Wih, 20 juta, ben apa nih? Ah, gitu belo. Ngerti. An understand. Wis, ekspor. Inggih lo, inggih, inggih. Om Dewa suksema parama sitya ya nak. Adi misi kemu adi. Lakar ngalih parama santi. Langsung ya santi-santi cai. Oh, né di jumah, jumah. Kuda ya jani kira-kira cengké akilo kan? Oh, nyén nawang. Mun pasang bisnis cengké usan. Nyén bisnis cengké. Mana apa? Bisnis belahan botol. Ada kadang-kadang tuh apa? Botol bir. Mana coklat-coklat? Botol kecap. 40 nih itu apa tuh? 40.000. Ah, ampun, Cen. Atera. Wis, wih, cicing ada botol ya, 40.000. Cai. Udah gitu nih. Eh, kéné san. Kéné. Cai dot sugih. Oh? Né milunin né. Apa tuh ada tuh? Undian berhadiah dari pasta gigi Kosoten. Oh, pasta gigi baru nih. Baru. Eh, syaratnya apa tuh? Syaratnya, oh? Kirimkan dua buah gigi Anda ke PO Box 888. Yang kira-kira yang mengirim gigi aké apa, Man? Oh, semakin banyak Anda mengirim gigi, semakin besar peluang Anda mendapatkan motor Scoopy. Alias? Sing magigi. Wih. Wis, ini buat awaké ya, kalau cai, babat cai, gagal gigi, gagal gigi. Eh, sing barang awaké. Kadang ngaba HP ya, cai. Oh? Naik kenang-kenangan anaké malu. Iya, sajan. Kenang-kenangan nang di Buleleng, pang bareng jang pang tawanga bareng di Tawanan Fiesta. Foto ang resep. Foto. Oke, nah, posisi ada. Foto, foto. Oke, siap, siap, lagi. Siap, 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 siap. Kayak, kayak. Nih, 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 Bang Anak tulisannya nih. Nih, nih, ya, begini salah. Oke, ke konang, bedé. Nih, Bang, masih ya, ya. Ayo, ayo, oke. Oke. Oh, di cai bareng mai. Foto. Cai motoan. Awaké moto. Oh. Ma awaké sing ngenah ya dini, cai. Ih, di blog kéné, cai. Nah, suud cai moto, jangin tulisan hashtag Icang ané moto. Langsung ngenah. Langsung ngenah. Oh, langsung ngenah ya. Oke, oke, oke. Siap bergaya. Oke. Mamatang. Itu nak kemu anaké, cai. Lengeh kadi. Kurang cahaya. Tengah-tengah coba. Nih, nih, tengah-tengah. Pas semua. Adi tila mamatang. Sekenang nak ya? Oh, tombol masih terkunci nih. Beuh. Geser ya, geser. Nah, oke. Bukan. Oke. Bergaya. Ya. Oh? Cai aja nih. Dini. Ini. Mana ada muana awaké nih dini? Eh, konyong. Selfie yang itu. Oh, selfie. Kameranya badingan. Badingan, badingan. Oh, badingan. Oh. Oh, ngomong ada. Kayak kena awaké. Cai itu. Ada anak kamera itu celak, celak. Betul. Wih. Blok ini, cai. Oke, saja marah kena, cai. Oke. Eh, Mas Jo. Masa Mas Jo nih? Oh, coba maju lagi, maju lagi, cantik. Cantik. Mundur lagi, nyajak tai. Wes. Sekenang ayo, foto, cai. Ayo, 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 si nyajak tai. Langsung satu, dua, tiga, gampang ya kan. Iya, iya. Paling aja ini. Oke, masih belum blogo awaké. Ya. Awaké belum blogo. Oh, oh. Nah, be. Oke. Oke. Iya, tahan, iya. Satu, dua, 3.000. Mudah sih, di. Banyak, banyak. Langsung upload ke Facebook naké. Oh, karena kual mengisi acara di Selemadeg dalam acara Selemadeg Fiesta. Fiesta. Oh. Bisa apa? Facebook. Eh, bila perlu langsung transfer video, yuk. Tadi, tadi. Ke kuda, Baba? Tuh, tongos video itu, cai. YouTube adané. Oh, YouTube itu nih. Oh. Sing perlu. Langsung cetak. Ada yang baliho gedénang di perempatannya, Jang. Sing. Benter, benter. Sing. Men dicu cetak. Dibungkus rokoné. Iya dong. Merokok dapat menyebabkan kanker mulut, kan? Hapus, hapus, hapus. Coba kayak, eh, timpal undangan lagi. Yang. Ayu sing ngajak. Sing, Nyai. Ija mbak-mbakné nih. Nih, main, Mbak, ya. Main, main, Nyai. Main, main. Boy. Oh. Mesepatu kan, Din? Ih, rame tuh. Ini sing sepatuné benyek. Man. Bungotné benyek nih. Ih, beli ayu dong ya doang. Eh, yang dalam acara fiesta kéné, sing kanti apa Nyai ngaba rerantasan mapita cara Trio Macan. Ah, kasih aja. Makalung cara Syahrini. Iya. Apa dédén mapaya